Kayo sa camera. Anay. Tayo ka. Okay. 1, 2, 3. Happy birthday. Wala namang hindi. Kumakanta ka naman. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, darling. Hip hip. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Bakit mo inihipan na Hip hip! Hooray! Blow, blow, blow! Yay! Happy birthday! Isa pa namin, isa pa. Hip hip! Okay, dali. Hip hip! Angie, sali ka. Hip hip! Hooray! Blow! Angie kayo ni Dami. Birthday mo, nak? Birthday mo? Si Angelina naman. Uy, lahat naman. Angelina naman, Angelina. Angelina naman, Angelina. Isa pa. Okay, go. Akin na, Brian. Lahat magbigyan nyo ng mga bata. Dali. O klasa. Black na? O klasa. Kayo dalawa. Dali. Kunin ko yung lighter ko. May lighter. Ayun na. Angelina, hindi ka muna si Angie muna. Angelina naman. Okay. Blow. Blow. Wow. Nakunan ba? Nakunan? Nakunan ko rito. Hindi daw sinunod daw nakunan. Ay, isa pa. Dali. Dali. Siya naman. Dali. Tapos si Emery. Tagal naman ni Brian, oh. Tagal eh. Oh, tagal eh. Nakatumawag na yung cake. Kaya kunin ko may lighter. Nagsumplang kami kanina. Sige, si ano naman? Chika minute, oh. May mga bata mo na. Ikaw na. Gusto ko makita yung mga bata. Dali. Ikaw muna, Dali. Dali. Hoy. Ano na? Kamusta ka na? Huwag tayo mo sumagot, ah. Ha? 1, 2, 3. Hip hip. Hooray! Oh, si Emery naman sa kanya. Si Emery. Go, Emery naman. Sabay. Si Emery at saka si ano. Saka si ano. Dali, sabay. Anak na yung Jingo. Baka mga mo isabot na yan. Amay Dorane. Tunay na tunay. Ayan na, dali. Blow, Macy, blow. Nako. Si Macy, oh. Si Emery. Nako. Oh, siya naman. Sige, tama na yan. Hindi, naiingit yung bata eh. Yan, oh, pagbigyan. Para, dali. Pagod talaga ni Brian. Brian, no? Brian na to. Lalaki ka ba? Mamaya, Brian, lalaki ka? Ako na.